哈利路亚。各位弟兄姐妹，我们在唱诗之前呢，我们先一起同心跪下祷告。 奉主耶稣圣名祷告。 奉主耶稣圣名祷告。哈利路亚。唱诗前，大家一起同心默祷。 阿们。奉主耶稣圣名，要献上诗赞美诗66首，赞美诗66首。67首。 1节。 主啊，求你指引我路，求你施恩帮助，指引我路。使我行路不变偏心，不变偏见，向下远走，我主指引我路。他有一主指引我路，他有光火指引我路。不能昼夜一切，不能清晨不梦，使我前途光明，指引我路。当我崎岖在世，指引我路。我来依靠是你指引我路。直到大圣灭场，直到宝金我路，直到领受光明，指引我路。 好，我们再继续翻开68首，68首。 我说，因我软弱难行走，若无主扶持，一步也难移。就是我说，因我心不像小儿，心在光明中，不苦不愁。就是我说，因我寂静跟主走，主是我标杆，我愿时时看。就是我说，无论我何处软弱，我与主相依，麋鹿遭苦难。就是我说，就以恩典常保守，主不在我旁，前路黑茫茫。我若迷失，望见主面上荣光，愿欢喜荣光，更放声高唱。就是我说，直到那人和度过，我主为救我，曾有真情过。仰望对岸，我呼叫回放光荣，随主所引领，如何如高歌。 会前诗唱到此。 Haleluya. Nga'ay ho kita salikaka anini a dadaya. Wa, malacecay kita itini haw i 线上的 siwkay no mita. O siwkay no mita haw i, awaay ko paka'araway, kamita'ong kita haw i, Mita'ongay kita to tayra i ka'araw no mita a Kawas. 所以 anini salikaka, sikingay to ko Kawas to faloco' ita. Cima ko mangodoay to Kawas, cima ko 'aretengay to Kawas. Itini mahapinang ko sowal haw ni Yakofo, o mingataay to Kawas haw i, ngata no Kawas. Ano caay ka pingata to Kawas, cowa ko ngata no Kawas sa. Ya, caay ko sowal no Kawas. Cima ko palisafaay to Kawas, palisafaen no Kawas sa. 所以 kita anini salikaka, o siwkay no mita, itini ko damesay, masinanotay ko faloco' ita, ano hatini haw i, o misatapang to kita. I 'ayaw no pisatapang ta, malacecay ta mimokto, 请大家同心默祷。 阿们。 奉主耶稣圣名，我们线上的聚会开始。 我们来唱赞美诗307首，tolo sowal kira ko pito. 从前受刑多数不义，现在要回来，恳求救主怜悯医治，主，我要回来。回来吧，回来吧，不要再犯道。慈爱天父圣所接我，母亲要回来。从前受刑多数不义，现在要回来，恳求救主怜悯医治，主，我要回来。回来吧，回来吧，不要再犯道。慈爱天父圣所接我，母亲要回来。从前陷迷狂傲自义，现在要回来，金火炎的生情真理，主，我要回来。回来吧，回来吧，不要再犯道。慈爱天父圣所接我，母亲要回来。 好，我们现在来悟性祷告。Malacecay kita mikosin minoli. Mokto sa kita o 'alomanay. O kako sa ko mamicaliw to milos no mita. Malacecay kita mimokto. 请大家低头默祷。奉主耶稣圣名祷告。慈爱的天父耶稣基督，sidaitay a Wama no niyam ci Yis Kristo. O han niyam kiso haw a mikansiya mi'olic. O kami o tamdaw itini i sowal. I sarakat haw i, masiwaray to lalan. O ma'aroray itini haw i raraw. O tomesay haw no caayay ko faloco' no niyam. Ato ma'aroray sanay to kami haw to pinanangan haw no tamdaw, misikol i sowal no Kawas. Kansiya to sidaay to miso. Itini kiso haw a mikaway tamiyanan. Hato mafawahay haw ko lalan. Maorakay to no miso ko raraw. To manga'ay kami haw a mananokay tayni i tisowanan. Sa i, o minokayay ho tayni i loma' hananay haw. Awaay haw ko patinakoan to karaker kalipahak. Mansa i, o loma' hananay, iraay haw ko kadekoan, iraay haw ko piyamihinom, padeko to harateng. Hatini itini i hekal haw a ira ko pinokayan, ira ko loma'. Siyoray wa minokay to kami tayni kakarayan. Wa itira kami haw a mihalhal toya micompian iso. Makapahay. Awaay ko patinakoan hananay haw a kakarayan. Samaanen i, o kakarayan hananay haw i, o nanacoran no niyam. Sa i, anini kami na malemed mitolon to sa'osi iso. Sa i, nanay ira to ko sidaay kiso i sinawnaw, pacafay tamiyanan. Anini a dadaya, itini kami i 线上 a misiwkay. O salikaka no niyam, itiniay haw i loma', mitengil to nani itiniay i 手机 anca i tilifi, o pinengneng no salikaka. Nanay Wama Yis Kristo, pafaloco' no miso, pafeli to malotaneng no simopi no miso. Ci Naomi, minokayay to sanay ko sasowalen. O nanay, o faloco' no niyam, malecad ci Naomian haw a minokay tayni haw tisowanan. Sa i, anini a dadaya, ira ko pafeli no miso haw to sakataneng no faloco' no niyam a mafana' to sapinokayaw. Sa i, o niya pitosil no simopi no miso, pafelien cira haw to malotaneng, malo'icel a mitosil to nani tiniay fangcalay codad. Sa i, itini kami haw a panokay to kasapaan sakowan, fangcalay ngangan iso Yis Kristo, ya sikait, rihaday, mirenok itini i tatirengan no cacay a salikaka. Haleluya. Amin. 好，请坐下。 Kansiya to mikomi no Kawas. Anini dadaya, o hata ko kalacay no mita, mihemek, mikansiya to Kawas no mita. Sa i, anini a dadaya, ona sasowalen ita haw i, ci Naomi, minokayay to sanay. Nengneng ita itini Locoki no 1 syo no 19 sit. 我们先来看路得记的第1章。Locoki 1 syo no 19 sit. 1章的第19节。 于是二人同行，来到伯利恒。他们呢，来到伯利恒，合城的人就都惊讶，问他们说：“这是拿俄米吗？” Itini salikaka, masowal haw kora ci Naomi hananay. Ona ci Naomi hananay haw i, kalasowalan no mita. To mafana'ay to kita haw to pinanangan ni Naomi. Ona Naomi hananay a ngangan haw i, o sangay, 'adetay, kapahay. So i, o pangangan to ngangan haw i, itini fafahiyan haw i, ato o makapahay. Anca o hana, Mana o hana ko sapatinako, masaday to hana ko kakapay ira. 所以 roma i, 春花、秋花 sa. O no halo, aki, hana sa kira. Onini haw i, patinako haw to o fafahiyan haw i, makapahay sanay. Ci Naomi, hatiraay to salikaka haw ko 'orip ni Naomi. Ano harateng han ci Naomi haw i, nano makapahay haw ko ngangan haw i, korira i, o 'orip nira salikaka, 不好. Mana 不好 han ta. 不好 han kora sa'osi haw i. O itiniay ho ci Naomi ato fa'inay ira ci Ilimilek. Ya wawa sa ira i, ci Cilon, ci Malon ko cecay, ci Cilen ko cecay. Malon ato ci Cilen. Haw. Na matatanga to ko haw i, malalinah, maforaw. Tayra i Mowapo hananay. Ya, caka haraten itini Mowapo sa kira i. Ora fa'inay ira, mapatay. Ya pacifa'ifa'i ni Naomi kora wawa ira to itira i Mowapo a tamdaw. Ya caka haraten, mapatay kora wawa ni Naomi. Ha, sato haw to. O masiporo'ay, ha, masiporo'ay, ano ka'ami'amis to, awaay to ko cafay. Ora to ci Naomi harateng sa i, ano kako ko miharatengan haw i, tada misatatiihay to lalamod no kadafo, o papinokay to ko nga'ay. Ano itini sa takowanan i, wa, hay a nimaan. Sa i, ocoren haw ni Naomi kiya tatosaay kadafo ira, tora ci Orpa ko cecay, ci Loco ko cecay. 都是 noya a tamdaw. Ora to ci Orpa haw i, minokay to sanay ko popo, ko wina to pikadafoan i, hay, sa kora ci Orpa minokay. Araw han kora ci Loco haw i, caka kay minokay tayra itini i pa'atayan nira, tayni itini i loma' nira. Ya sowal sa kora ci Loco to pinangan nira tona wina, na ci Naomi haw i. Aka laplapen kako papinokay. Ano icowaay to ko rakat iso haw i, wa itira ko kahiceran no mako. Ano icowaay haw ko loma' kitakit no miso, o kitakit to no mako. Ano o Kawas haw no miso i, o Kawas to no mako. Sa i, ano icowaay ko patay iso, wa itira to ko patay no mako. Ano caka pakatoor kako haw i, nga'ay to mapateli no Kawas ko pakidemay a wacafay itini tatirengan ako. Ano caka pirodok sa iso. Saan kora cako haw ni Loco to sapitooraw tora ci Naomian. Itiya to kora ci Naomi, nga'ay to sato. 感谢神 haw. Hatira ako to ko fa'inay, ako to ko wawa i, ano harateng haw i, sapaniyoniyor sato haw a cecay kora ci Naomi. Hatini sa i, ira to kona kadafo ci Loco to papacafay. Maca to to wawa ira kora kadafo haw a mafana' kora kadafo pacafay, padeko, harateng haw no harateng ni Naomi. Hatira to, malacafay to tatosa, minokay tayra itini i Bocelihem. Tayra sa i Bocelihem haw i, ora itini i Bocelihem to. Wa, nokay to ci Naomi haw, sato ko sowal. Malekal kora itira i niyaro' a tamdamdaw. Minokay to ci Naomi sa. Ano tengil han, 好像这个 Naomi 好，在这个城里面很有这个分量啊，很有吸引力。Saka iraay to ko ya ko 价值. Saka iraay to ko makapahay a pinangan nami to katangoran han no finawlan. Aci, minokay ci Naomi sa i, awa ko caay ka fana' to pinokay ni Naomi. Ora to ci Naomi haw i, halira ko sowal to finawlan. Aka, kaka, pangangan kako ci Naomi. Pangangan kamo takowanan haw i, ci Mara han, sa'osi han nira. Samaan nini. Nano kadofahay kako a masadak tayra itini i Moapo haw i. Hatini sato haw i, wakawak sato ko nokay. Awa to ko ite, awa to ko mamamamang to mahawkiday. 空空的。 Mawakawak sanay to ko nokay no mako. Saan ko tangic no harateng ni Naomi to finawlan. Sa i, aka pangangan kako haw ci Naomi, ci Mara han ko pangangan sa. Mana hatira ko sowal ni Naomi, 就是因为 itini Moapo hananay haw i, samaanay, awaay ko kanga'ayan, 应该是 kadofah ko nokay han, 'araw han i, masapakoyoc. Hatira salikaka kora ci Naomi hananay. Haw. Ano hatira haw i, harateng ta kora 'orip ni Naomi. 她的人生啊，好像一场噩梦。 Hato tademaday to tatiihay. Mana tatiihay han kora sowal, samanen, tayra i tora Moapo hananay. Ora gingking to sakafolaw ora haw i, itira tora Betlehem itira haw i, matatanga'ay to kakedalan. Matatanga'ay to kakedalan. Ya, sa kora ci Ilimile fa'inay haw nona ni Naomi. Ora ci Ilimile hananay sa kira. 这个表示说王的意思啦，no hongti a ngangan kora ci Ilimile. 那 ci ngangan sato no hongti 就是有那种这个 o tadamamangay to kora fa'inay nora ni Naomi. 所以 kadofahay ko katayra itini i Moapo sa, 'araw han tayni Moapo haw i, mahonac ko 'orip nira itini i Moapo. Hatira, sa i, wa, adihay ko mamatatoy ko sa i, 'araw, awa. 为什么？Ora Moapo hananay salikaka haw i, o teloc ni Lotok, 罗得，罗得。 O teloc haw ni Lotok. O nami'odangan nira ko wawa ira. Mi'odangan ko wawa ira kora wama to, caciwawa kora wawa ira to wama a wawa, i tatirengan ko wawa ni Lotok. Hatiraay, 乱伦 na. No masasifoday to kora pinangan nora wawa a ciwawa tora ci Moapo. 所以 o sa'osi kiya haw, kona teloc ni Lotok haw i, 不可以列入。 Tatiihay pananokay tayni itini i no kakawasan, 永远不可以进来。 要 miliyas, miliyas ko hatiraay, tatiihay pacem. 所以 ona Moapo hananay haw i, cokongay haw ko niyaro', o minoroyan no Kawas kora kitakit tonini, 所以 tatiih to ko 'orip haw na Naomi. Tayra itira i, wa, macakat, lomahad ko paro kako sa, 结果什么都没有了。 Hatiraay salikaka, 所以这个就是一场噩梦啦。 Hato tademaday to tatiihay a lemed kora harateng ni Lotok, ni Naomi, hatiraay haw. Ya, ora kaitiran ni Naomi salikaka i, ano caka mapatay kora fa'inay. Ya, mapatay ka fa'inay, ya, caka Cikadafo to kadafoan i, mapatay kira wawa niya, ni Naomi. Tatoto'or sa, ya dengan to pitadican a maliteng. Wawa i, o maan ko saka idahi no malitengay. Ira ko wawa i, malimokos, mawa ko titereng, horahorac, masolimet ho. Na wa ko wawa i, o tatosa kona horac a tireng ita. Wa, na, tini sato i, ya, i lalan, masokit no manamanan. O hatira to. 所以 ira ko wawa haw 是很有福气. Araw han i, isarakat kora wawa ira mapatay tora ci Naomi a. 这个真的是悲悲惨惨，很悲惨 kora ci Naomi. 唯一的可靠, dengan a, iraay i tadaican ako sa ci Naomi. Hatosa sato awa. Ya, toro, tatoro, haw, halo, nano fa'inay nira haw, mapatay ka tatosa. 所以你说这个 Naomi 可怜不可怜？非常的可怜。死了自己的老爸爸哈，还好，先生都死了，孩子也死了，这个妈妈的心多痛苦啊！ 你说不是悲惨吗？很悲惨啊！Kasini'ada to salikaka. 所以 hatiraay sa haw i, ora to ci Naomi haw i, 说来是不幸中的大幸呐。Icowa kora 不幸中的大幸 han, 就是 ira kora kadafo ira tora ci Roco. Sowal ni Naomi, hatini awa to ko fa'inay ako, awa to ko awa ako. Sapakoyoc kako haw, safanani o sato ko 'orip ako. Ya, kamo i, kamangay kamo, padengay haw, miliyaw cifa'inay kamo. Hananay haw niya Naomi kora kadafo to, mihayi ci Orpa, nokangay sato ci Orpa, hay, 年轻 kira. 可是 ora ci Roco hananay haw, caka pihayi. Ano icowa ko patay iso, itira ko patay ako. Ano icowa ko kitakit iso, o mako to a kitakit. Ano o kawas no miso sa i, o kawas to mako. Sanay kora ci Roco a paca'of ci Naomi a. 说来这个实在很幸运啊，哈。Tatiihay to harateng haw ko 'orip i, kori mafana' haw kona kadafo ci Roco. 所以这个是神的怜悯啊。O sini'ada to no Kawas. Ya tengilen kora sowal ni Roco haw i, 是 ira ko sowal i saw ni, 摩押人哈，不能进入神的会幕里面。这个我们还好。可是 你如果有信心，ano ira ko singko no miso haw i, 会怎么样？一样被列在神的这个生命册里面。Maca tona sisyo haw i, nengneng kora 家谱 ni Yis. Ni Yis a laloma'an, kora royaroy no ngangan tonini haw i. Micomoday ko ngangan haw niya ni Rahel. Micomoday ko ngangan haw ni Roco. 这个都是外邦人的人呐。O Yahudi a tamdaw. Masalaloma'ay no ngangan haw ni Yis Kristo a laloma'an a ngasaw. 这个表示说，o cimacima a tamdaw haw, 都可以敬畏神。虽然是 o Israil misimsim no Kawas, 可是，o cimacima a tamdaw i 也是可以。 O Israil a tamdaw misimsim no Kawas, misawawaan nira i, ano maliyang kora misawawaan nira a tamdaw tona Israil, falaen to no Kawas, ocoren nira ko Adam a mipatay tora maliyaliyangay no Israil. Ora nano misinca tamdaw, awaay masalaloma' no Kawas. Caay ka pihayi ko Kawas. 可是 ano iraay kora singko, maca tora ni Roco haw i, ano caay ko Kawas iso, o mako to a Kawas, hatira ko heko, pacafay ira tona ci Naomi a nengnengen salikaka. 好，onini 就是告诉我们哈，ano miliyas to Kawas tamdaw haw, 没有好，不能做什么 sa kira. Itini Yohane 15章の5節。O sowal itini haw, 那个葡萄枝，o poto. Ano mana kerit kora poto haw i, masamaan, mafadi', mapatay, sa kira sa. 好，我们看约翰福音15章第5节。约翰福音15章第5节，5节，我是葡萄树，你们是枝子，常在我里面的，我也常在他里面，这人就多结果子，因为离了我，你们就不能做什么。 好，o sowal haw ni Yis, kako haw i, o poto a kilang kako, o ca'ang kamo. Itiniay takowanan haw i, mipasiket. Wa, itiniay to i masaloma'an ako, caka ca'ay ko cila. Ano miliyas takowanan haw i, awaay to ko hamaan sa kira. Awaay to ko hamamaan sa kira. Hatiraay sa kira. 所以 ona ci Naomi haw i, 为什么会悲悲惨惨？为什么这么可怜？Miliyasay haw to o celihay mo. Miliyasay haw to no Kawasan, mikili'an no Kawas haw to sikofoko. 这个伯利恒是粮食之仓。O ya, o ariri. O ariri no panay kora 伯利恒 hananay. Liyasen nira tayni Boas, 当然这个是找死路啦。Kiliman nira to sakatatihi haw to ira. O maan koranan, miliyasay. Masaday to, miliyasay to na tapangan. To na cin no poto, miliyasay to na tatapangan no poto. Miliyas to, i maan ho ko maan, awaay to, mafadi', mapitek, mafalah, mato, o hatira kira. 所以 ora 过去的生命里，Naomi 是一场噩梦啊。O tadamaanay, 感谢主，他遇到了是没关系，感谢主的地方就是 minokayay ho, 不算太晚了。Ora pinokay nira haw 是一个机会。Ano kakotesay tira i Boas haw, o deng to ira. Malicecay sato haw to 摩押人. Kanga'ayay ho. Tatiihay kini sa, patatikol, pasasiyo to faloco'. 所以 kita o salikaka haw i, 'alomanay ko macaday to tayni itini i katayalan. O nani itini niyaro' haw ko kain kapah tayni. 结果呢, palinah sa tayni itini ya, i Taypak, i cowacowa. Kita kera sato, o ira to ato malitengay. Ya kain kapah ta haw i, mafangalay to ko singko ira tayra tayra. Misiwkayay ko misiwkayay. Matokay, matokay. Ya, iraay ko litapangan, singko no kamangay ta haw i, patirengay to kiwkay ira. Ora wawa ira haw i. Papinokay tayni i niyaro'. Makayaan. 不会啦。Awaay to. Ira to katayalan niyam tini. Ira to ko loma' niyam tini. Mamataay ko ising. O, pipaisingan ako. Malitengay to. Itini niyaro' haw pipaisingan. Sanay ko lico ira. 应该是会想说，哎，hatini awaay to ko malitengay itini, awaay to kain kapah itini tona kiwkay. Hatini, safanani, o, sa ko malitengay, aya nimaan. Pinokay to ko nga'ay. Caka saan kamangay ta. Iraay ko kiwkay tini, o macaday to Kawas to tini. Sanay. Awaay to kora tatapangan a harateng tini tona nanacola. Hatiniay salikaka. 所以 ci Naomi，结果她遇到了好，结果怎么样？哎呀，不行，马上回来，回来不算太晚。嘿，只要离开摩押地就好了。Miliyas to Moap haw i, nga'ay to. 好，他做工来了，他就那伯特利，伯利恒，好。所以呢，伯利恒呢，好， o kadohay ko panay. 所以 minokay sato caay, ca Naomi ato ci Loco haw i, pipanayan nira. O finawlan haw i, miritid to panay. Misakiwkiw haw a mipanay. 为什么？ Aray ko panay kira. 所以粮食之仓 hananay ko hatiraay, macaday to alili no panay. 所以 tayni to nanacolan haw i, 可以说是让他的生命有希望。 Saka ira ho no kikay no 'orip nira, hatiraay salikaka. Itini mahapinang ita haw i, ira ko hatiniay demak haw i, mahapinang kora kadafo ato ra wina, 他们两个相依为命啊。 Mafana' malalimemna, mafana' sasini'ada. 这个是难能可贵。所以 tatiihay nengneng kasini'ada to sa, awaay to ko mala, awaay ko fa'inay. 可是 ona kadafo toranan haw, 真的是难得的福气啊。难得的福气。 Mitengilay to sowal haw no wina no fa'inay ira. Hatiraay salikaka. 所以 ona kapinokay haw ni Naomi, 好像死了又复活，好像失去了又得，失而又得 sa kira. Macaday itini haw i 路加福音15章32节, ya 浪子的孩子, ya saan nira ko nanacolan nira, ya mira tatodong tayni i papotal, 花掉了，没有了, hatini saikor to, kapinokay to ako. Mala misakolikoli. Nimam niya, caka oranan ko ira ako itini miki'aca tona diwdiw mikicamon han, ha, kicamon, caka oranan ko nga'ay han, sa kira. 所以 patatikol. Patatikol, na, harateng no maitengay samaanay. Minatalaay to, aya, wawa ako, tacowaay to. Manawasa. Minokay, miliyas to loma', 一个礼拜，一个月，1年，7年，10年。 Na, nokay sato. 真的, minokay ko tamdaw, 没有面子啊。Awaay to ko pising nira. 可是勇敢，回来就是好，回来就是机会。所以这个是，ora 浪子的回头的爸爸，ora wama ira 怎么呢？很高兴。Ano mapatay haw i, hato matatikolay sato ma'orip. Ano maradaway haw i, hato iraay to haw a mananokay. 所以很高兴，回来就好，不算太晚。Hatiraay salikaka. Haw. O roma sa sasowalen ta haw, na tatosaay. Malawina, malawina. 相依为命。Nengneng han no kadafo ko kater, tangsol sa mimaan. Tayra to pinokay nira haw, misakimkim to haw, mitodong to haw, to saka hapanay ira, saka rafi. 所以 ora ci 路得哦， 真的是一个乖巧的媳妇。Mananengay to fafahiyan kona ci Loco hananay salikaka. 所以 itini ta miharateng to pinangan ni Loco, mafana' mangodo to popo. Awaay to ko fa'inay ko sikoren haw to mimaan, saka saan. Palitengay to ko wina ako, kadafoan ako, sini'ada sa. 所以怎么样？Ano icowa ko rakat iso, tayra kako. Ano icowa ko kitakit iso, itira kako. Ano cino ko kawas iso i, malokawas to ako. Sa ko harateng nira, matengil ni Naomi kora sowal toranan, samaanay saw salikaka, 一定很感动啊。Kako i 感动。 不会说因为被现在的情况很悲惨，我就不要现实，我就离开。Hatini ko naka'orip i, hatini sa ko pot. Cok piliyas ako ko nga'ay han. Saka saanay ko ci Loco. Nga'ay to, itini sa ko mikican to wina ako ko patay ako. Ko 'orip ako a maroray, nga'ay to, sanay nira harateng. Awaay ko sapisawdawda to wina ira. 所以 itini ta mafana' salikaka to harateng haw no nani ya miroco. 以赛亚 to 怎么样？看到了波阿斯。嘿，就有机会了。看到波阿斯，波阿斯是谁啊？大财主，家财 tamdaw. Hatira mipolpol to mi haw i, ira to ci ya, ora tawki kira, tawki kora ci Poas. Nga'ay ho, hanira kora mimaomahay ira. Nga'ay ho kiso tawki, sa matatapal. Sa 平安啊, 祝福你啦, 哈利路亚，感谢主啊. Hatira to kora caho namira haw a matatapal. Nengneng han ni Poas, ira kora cecay a kaing ira. Sa pakoyza sa i kaikoran, mipolpol to naikoran no mi. Hatira to haw. Itiya to i, icay han nira kora matayalay ni Poas. Cima kora kaing ira, iraay. Polpolay kora mi. Oranan haw i, kadafo ni Naomi hananay ira. Haw, sa kora ci Poas, o, 因为 o miramira to ngangasawan a laloma'an. 所以那个波阿斯就特别关心 tora cirocoan, o kadafo ni Naomi sa, 他就激动了。所以 那这个波阿斯 ato ci Roco haw i, ma'araw to ni Poas, 这个小孩子啊，小女子啊，kamangay wawa, kamangay a kora ci Roco. 波阿斯呢，年纪大了，可能少有10岁左右，还是十几岁、20岁。Ya, saan nira, itini to, caay to ka talacowa kiso mipolpol, aka pilaliw, itini to mipolpol, han nira kira. 所以 itira to, 他们的生活才有改善嘛。为什么？有机会见到这个波阿斯。所以这个波阿斯又是什么意思呢？我们从这个地方哈，是波阿斯是预表主耶稣一样。 那到了回来了，你如果 haw ma'araw ci Yis, 就 saka'orip kira. 所以 ma'araw ci Poas 是 saka'orip kira. 那怎么会有这种机会？因为 ona ci Roco ato ci Naomi haw, mafana'ay a malalimnamna, sa sini'ada'ada. Hatira masapakoyoc tatosa. 所以神就给他们机会。Ano misapakoyoc kita salikaka haw i, 怎么样？谦卑的人，神赐福，这个 ta pafeli no Kawas to sayway sa kira. Mikinsongay tamdaw, pafeli no Kawas to rihaday. 所以这个婆媳之间那个婆媳相连，这个相爱，现在我们这个社会能够有这样的媳妇，原来 to pikadafoan a wina， 有几个？我们别人说，我们信耶稣的，mafana'ay to sowal no Kawas, 不见得会 sini'ada to pikadafoan。 所以就是这个牧师的时代，我们不能因为自己的这个利益，但是我们一定 aka pitawal kita haw to mingolo to wina, mingolo to ama. 虽然 caay ko wama, caay ko wina ita, 可是毕竟是 wina no pikadafoan. Samaanay ko limela iso to wina niya, ikakaen to kalimela haw to wina no fa'inay. 所以 mafana'ay to pinangan, 所以神就给他机会。所以我们呢，o sowal itini 彼得前书4章の7節から8節, itini to na 'Aypo no citay haw i, 我们弟兄姐妹更要彼此相爱。 Kafana' kita haw a masasonga'ay, sanay kora sowal. Haw. Ya, o roma sa masasowalen ta haw i, to saikoray to i, tona ci Naomian, miliyasay haw to Betelehemo, to tira haw ko katomangay cingra. Nano kadofahay haw ko lingad, ko folaw ira tayni itini ko ako minokay to haw i, cecay to cira. Safanani o sato ko nokay ira. Tasini'ada a o maan korana, miliyasay to po^celay. 所以 ora po^celay hananay haw i, macaday to kiwkay, macaday haw to o niyam. Kita anini salikaka. Ini nano remes ni Yis Kristo ko pipa'orip kita. Aka to sapisawadaw kita haw to, tona pitoor ita. Hatini cato ka pisiwkay tayni i kiwkay. Ya nga'ay to kini, na 疫情 ma, 疫情 mifong kira saw. Sa misini a patangicen ko hatiniay sa'osi. Sa kina ora sato no roma caka tayni i kiwkay. 应该是说，哎呀，那我 to masapatel ko nalifong to nga'ay haw tayni i kiwkay, misiwkay. O hatira ko harateng ta ne. Ira to ko harateng to sapisiwkayaw. 不要说啊，malifot, nga'ay awa ira ko lifong. Hatini to makona caka tayra i kiwkay a misiwkay. Tini sa i 线上. Aka sa ko faloco' sa ira. O kiwkay hananay haw i, o tatapangan no saka'orip ita. Ira ko sowal, ano miliyas kamo takowanan, awaay kanga'ay namo sa. Itini, ira ko cecay haw ci Yana 有分享. Nano pito mihecaan ko kacifa'inay ira haw to, mapatay to. Itira sato i omiya, 84岁. 就是 tayra i toras ko 'orip ira. Caka piliyas to omiya sa ira. 所以 kita salikaka, aka caka to ci Naomi, miliyasay to nano, 感谢主了。虽然是这样，还能够回来。 Kita salikaka, 应该要回来 kita. Ano misiyakay cowa, 应该要回来。 Nengneng kini kiwkay ato malitengay. Awa kona malitengay, cima to mamisiwkay tona kiwkay ta. Makapakapah ko kiwkay ta tini. Awa ko tamdamdaw i, samaan sato. 所以，如果我们回来不算太晚，如果 adada to, mapatay to, 你就没有机会了。所以 ano nga'ay ho, ira ko kamoroan a matayal, 就回来。尤其现在是政府，你的 国劳保 怎么样都可以呀，也不要什么工作，最主要就是能够回来关心 to kiwkay ta. 所以 macata, nanay macata ci Naomi, 要回来，要回家。 Minokay, minokay 就有希望, minokay 就有 mikomi, minokay 这个 他的生命就有转回的余地。 Hatira salikaka. 好，那我们来一起唱诗，Sanpika 187首。 Sanpika, simot, polo, polo, pito. 唱新歌声和谐颂赞主，新心快乐的永远之生命。在我皆有荣耀有福，我的情，我的意，同声同来聚会赞美的，我的情，我的意，同声同来聚会赞美的。我生活在高天之慈爱，将自尊多生之喜事，在我愿意自留到万代。我终身要赞美主恩惠。我的情，我的意，同声同来聚会赞美的。我的情，我的意，同声同来聚会赞美的。 好，请坐下。那今天好意，malacecay to kita a miinoli. Sakacecay, o adadaay a salikaka ita, to kawan ita salikaka. 首先是嘉平教会的，malitengay haw, 陈恩光、吴荣恩、林新富、林新天、林秀花姐妹，o no kanaratik konini, o no 延平陈玉妹，o no 和平，吴总道执事林金龙弟兄、林阿义、林新雄弟兄，还有我们的张花姐妹，这个都是生病已经很久了。O roma sato haw i, o no Papian ci 叶宗志、曾善言姐妹，onini, pawan kita to kayteng. 好，o roma sato misiyakay kayni kapah ita, pawan kita salikaka. 还有我们现在全世界的疫情，也求神怜悯了哈。那这个是6月4号的，6月4号，我们把带187个，我确诊的10446个。 10446 komin ko malifongay, mapatay 187, o no 6月4号 koranan. Ya, o roma sato haw i 是6号的，6月6号的，我们 mapatay haw 260。 O malifongay haw 11298 min. Cecay mang, cecay cicing, 298. 这个是昨天的了哈。那今天的呢？Nonini haw i, mapatay 286位，mapatayay. 昨天是260，anini 是286，就是 tongalay to 26. O ci malifongay haw i, 增加了200多位了哈，11491 kora lifong. Hatiraay salikaka. 所以 awaay kasapetaran a nengnengen. 所以 matongalay ko mapatayay. Sa kita salikaka, aka pitawal mifawa. 所以有些总会 no mita haw i 安排我们每个安息日，ya no siwkay no mita i, ira ko 禁食祷告 sanay. 所以我们呢也开始实施了。Hatini to pinangan ita. Ano nga'ay haw i, 这个疫情 ano 消退了，我们的和平牧区的联合聚会就进行。可是 nengneng anini haw 可能要延期了哦。本来 han ita, 我们再安排时间。Hatini salikaka, koni a pakawan ta. 我们现在来跪下祷告，求神带领，跪下祷告。主耶稣圣名祷告。 奉主耶稣圣名祷告。哈利路亚。哈利路亚。哈利我乐意，我生都来聚会赞美的。到了今，我乐意，我生都来聚会赞美的。到了今，我乐意，同声同来聚会赞美的。到了今，我乐意，同声同来聚会赞美的。阿们。 好，感谢 to nikomi Mama ci Yis Kristo. Kita nini adadayan. Itini kita haw i 线上聚会。虽然是在 ka'araw kita, 我相信 o faloco' ita, ya ko demasay a pinangan faloco' ita. Ya masinanotay, itapalan to no Kawas, matengilay to no Kawas. Nanay ira ko pateli no Wama ci Yis Kristo. O tadamaanay a mikomi sikofoko itini kitanan ko cacay a salikaka. Haleluya. Amin. 哈利路亚，平安，再见。